Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Novembor 2021, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surkí. Magwe elakar mazé inkilabí larái goróiya ókkolor hélaf laráir helikoptar ókkol estemal goijjé militeri húkumote. Bidecór hóboror surkí. Saudi Arobor boóut hókkan cóor ókkolore nicána banai dron hámla ókkol goijjé buli hoiyé Húti ókkole. Hóboror tofsil. Inkilabí larái goróiya ókkole militeri húkumotor 20 zon sóinnore mari félaibar baade cúkkurbare Magwe elakar Só Townor mazé uggúa laráit Bormar militeriye diyan laráir helikoptar di feçáiye buli hériyar am maincór defai fóuje hoiyé. Sór PDFor uggúa betaliyonor komandare hoiyé dé, militeri húkumotor tokriban 60 zon sóinno ókkole binna 4:15 bazar dé híkka Touma farattún niyoli zaibar fúañti Só, Ciyokto, Kanpetle tedde Mindat Townor defai fóuj ókkolor muúntu foijjé. Militeri húkumotor sóinno ókkolottú bicí nuksani óiye dé híyanolla modot hísafe Mi-35 laráir helikoptar ókkol dhaikké, ziín binna tokriban 11 bazar dé híya foóñiccé. Ar inkilabí larái goróiya ókkol aiccíl dé zaga ókkolor mazé otometik fore dé héndilla átiyar ókkol maijjé. Lekin PDF e hoiyé dé helikoptar gín Ciyokto eyarportottú aiyér buli húfiya hóbor faiyé. Cúkkurbare Sóre tañí hoiyé dé, añára hítarar gáñthi borabor hámla gorón zari raikkí. Hítara ehón asóle holot foijjé. Hétolla laráir helikoptar ókkol di feçáiye dé. Tañí aró hoiyé dé, larái íbar thaimot militeri húkumotor 20 zon sóinno dé Sór PDFor ekzon membar mara háiye. Ar Kanpetletottú Chin Land Defense Forceor uggúa membar zohóm háiye. Añára hár mikkattú guli maijjílam dé híyanolla hítara muúmikká zai nofaré. Híyar uore hítara merir nisor bom ókkol fuçáiye, ziyanolla buli bicí gáyel óiye. Étolla tará átiyar edde sóinno barái dibolla aros goijjé buli betaliyonor komandar gúaye hoiyé. Source Myanmar Now. Yemenor Húti larái goróiya ókkole hoiyé dé, Jeddar Saudi Aramcor zaga ókkolor mazé uddá loi Saudi Arobor hoókkan cóor ókkolor mazé hítara 14wá dron hámla goijjé. Zeçé dha íbar hélaf militerir opareconor thaimot Saudi Arobor murobbiyanar tole jomhuriyaye Yemenor 13wán nicána ókkolor mazé hámla goijjé buli Saudi hókumotor midiyaye hóborot hoiyé. Tibit daháiye dé héndilla uggúa pres konfarensor mazé Húti militerir torfóttu hotá hoibar zimmadar Yahya Sariye cónibare hoiyé dé, Jeddar Aramcor tel sáf goré dé zaga ókkol ar Riyad, Jedda, Aba, Jizan edde Nazranor militerir gáñthi ókkolor mazé dha íbaye hámla goijjé. Saudi Arobor murobbiyanar tole jomhuriya íbar hámla baijjé dé híyanor ar decgánor hosúri ókkole dé Yemenore hobza gorí raikké dé híyanor juabor mazé hámla ín gorá giyé buli Sariye hoiyé. Hútiye dron hámla goijjé buli dabi goijjé dé hínor baute Saudi Arobor murobbiyanar tole jomhuriya íbar torfóttu honó hotá nohoileyó Saudi Press Agency SPA-ye hoiyé dé, Yemenor mazé jomhuriya íbar oparecone cónibare razdháni Sana ar Sada edde Marib rene ókkolor átiyaror gudam, háwai defai nezam edde dronor taallukati nezam ókkolor mazé hámla goijjé. Yemenor uore Saudi jomhuriya íbar hámlar ekkán juab buli hoiyóre, yá Iranor sapote sole dé Húti dha íbaye fottí niyotot Saudi elaka ókkolor mazé roket edde dron hámla ókkolor elan de. Source Al Jazeera. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. RBC sóiya dé fúnoya ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibólla cenel gúare sabskraib gorón ar bicí bicí ciyar goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.